Country people, wahala be like wicked men for this Europe. And as this kind of men, and they see they shout, "Euro women, Euro women, Euro women, Euro women." Okay, according to the matter, my country people, this man charged the woman to court, say assistante sociale must collect the children for the wife hand. Say his wife no go fit take care of the children. My country people, according to him, say if the children no fit dey with him, the children no go fit dey with the woman. Wetin happen? They get problem and the woman say he no wan do again. They separate. Okay. They never marry for Naija. They never marry for here. They just only dey here. They born born. They do Europe husband. When we say many Europe husband and many Europe husband and wife, they no get another thing to do together or to do for the kids apart from we gather bone. So my country people, this matter now, e dey court, and I don ask the woman, "You dey work?" He say no. Okay, if you no dey work, definitely, he said that you give us the children, or you go follow us go assistante sociale house. So I don tell the woman, I said that you put them for asilo nido school, go look for work wey you want to do. That is if you no wan go with them, or you go with them, because yes, na the law. If you get children for hand, wey be say you get this kind issue, wey be say you dey on your own, no, you no dey work, you no dey work, they will most definitely wan come for those children, especially when you be say you no dey on your own. So some people just get wicked heart for this life. You prefer make government collect your children because you and the woman get issue. She say she no wan do again. Any issue wey una get suppose be wetin wey be say una go take affect the children. So I just say make I let una know, my country people, because this bad news e dey for women wey you go dey hear, "Ah, Euro women, ah, Euro women, ah, Euro women, no, Euro women, they no good though." But una no know wetin some Europe women dey pass through for some men hand or for some boys hand for this same Europe. And when the Europe women so don retaliate when they wan fight, na there you for come dey hear, "You know wetin my woman do me." I just make I let una know this matter, my country people, because a lot of things dey happen for this Europe wey be say if somebody bring matter for me, I dey wonder, na devil born this man or na devil born this woman? Because when they dey do something, they no dey think about tomorrow. They no dey think about where they for dey come. They no go think about wetin wan happen tomorrow. I wish these things, e really dey bad for some people. Always think right, left, where you for dey come and where you dey go before you take decision. Especially when you wan involve police, carabinieri in court or assistante sociale matter, please think twice.